ЗахӀмалъиялда аскӀуб гьудулги, мискинлъиялда аскӀуй чӀужуги лъалин абула. ГӀадамазул иманги захӀмалъи халабун лъала, щиб иманалъул даража бугеб. Нилъеда лъала, нилъеца нилъго реццулеблъи. Рецциялда гӀайибги букӀинищха, лъие бокьуларев жуго веццизе. Веццарав гӀолароха, доб гӀамалалъги бихьизабизе ккеларищ, нецц аб щиб бицулеб? Дагьа-макъаб, нилъедаса чанго азарго километраялъ рикӀкӀада бугеб бакӀ сабаблъун, нилъер гьаниб тукабахъаб ахӀи-хӀур букӀизе бейли, кидавцин бегьулар, нилъ рагъул майданалда гурелъидал ругел, нилъеда бихьана цебеги коронавирус кколеб бугин абун, щиб ахӀвал-хӀал букӀараб базарахълъун. Велъе, нижеца мисал бачила нижее цо гьалмагъас бицараб. Жив хӀежалда вугев заманаялъ садакъаялъе бикьизе квен бачӀуланила, жодода аскӀов вукӀанила, ай нилъеразул къапилаялда аскӀов цо пакистанец. Минаги бичун, хъизанги живги хӀежале рачӀарал. Щай гъозул жиндир заманаялъ рес ккухъе хӀеж гьабичӀони хадуб щоларуго букӀун, очередь щварама гьабичӀунани. Палаткаялда жанир рукӀанила дов, палаткаги чӀван гостиница киб дозул букӀулеб. Доб бикьизе бачӀараб жоялъул къад бачӀидал дос жиндиеги хъизамалъе гурони порция бусуларуанил. Нилъерал абунани анкь-манкь, микь-микьги бусун уланил. Иссул хуриса ахбазадул коробкабиги рачӀун улел киниг. Жинца досда абунила, ягъари, мун мискинчиги вугин, гьадин-гьадин хӀежале вачӀарав, дуца къасе букӀинеги дого куне щейин гъо бусулареб абун. Дос жинда абунила, гьаб къад кьурав Аллагь жиндие къасеги кьулин. Гьеб жо иман гьечӀи? Гьеб жо бу иман. Гьелда абула иманин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьаб дуниялалъул тасарруф Аллагьасухъ букӀи. Гьелъ нуж хӀинкъуге сундаго цохӀо жоялда хутӀизегӀан. Нуж хӀинкъа, дунги батӀалъи гьечӀо рухӀ бахъи мекъса ккеялъулъ. Гьеб бищунил хӀинкъизе кколеб жо. Гьеб рухӀ бахъи битӀун аралдаса нахъе бичлъун аниги гьаб дуниялалда, щивлъун аниги гьаб дуниялалда, рухӀ бахъи битӀун ккаралдаса нахъе кӀудияб ургъел гьабизе кколеб жо гьаб гьечӀо. Кида къадгӀаги чи херлъиялдеги ула. Нижедаги кколароан гӀулухъанаб маха мегеж хъахӀлъилин, бетӀер хъахӀлъилинаб, нилъеда цӀехолеб жоги гьеб букӀуларо. ХӀусну хатимат, рухӀ бахъи битӀун щвечӀони чиясе, щиб дуниялалъул гӀатӀилъиялда вукӀани щивги гъох. Щиб дуниялалъул хъулухъалда вукӀаниги щив гъов. Щиб дуниялалъул цӀар гъосие букӀаниги щивги. Цан цӀикӀкӀун ризкъиялда хӀинкъанагӀан гъов мискинавги вакъаравги вукӀула, миллиардер вугониги вакъарав вукӀула гъов. Чанги мискинчи лъала нижеда сахаватавги, яхӀги бугев, ламусги бугев. ХӀакъикъаталда чанги миллиардер къарумавги, хӀалихьатавги, хъантӀаравги вугев заманалъ. Сахавалъи гьечӀо бечелъиялда бараб жо, сахавалъи буго чиясул ракӀ гӀатӀилъиялда бараб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги Аллагьасде таваккал тӀамизе. Ругьубги гӀайибги гьечӀищ гьаб гӀатӀидаб дуниялалда, дуро рагъул майданалда рагъулел нилъер лъималги гьанир тукабахъ нилъ рагъи квен тӀехалдад. Гьеб жо нич гьечӀищ нилъех? Ничха. Цинги рукӀула нилъ умумузул яхӀалъулги намусалъулги бицун. ЯхӀги намусги нилъер чохьоцаги гъурщилги иххалъ ана бусунх. Дуда, чохьоцаги цинги ха дуниялалъги анада бусунх. ГьедагӀан учузаб Дагъистаналъул халкъ букӀизе бегьулар. Нилъеца ахӀулго хӀалъул бицун щиб гьабилеб, хъат чӀарилги, микь-микь цӀурусарулъи мугьги кванан, анкьалги, муцӀалги рарал нилъер умумузул, нилъ гьаниб ганщал гӀадин ругел заманиялъ, гурищ гьа? Дунъя батанщинаб жо бугеб нилъер кладовкабахъ, цо лъагӀали гӀараб гьадинго кванигицин. Гьедин рукӀигун цадахъ гьаб хӀалалда тукабахъа жо бакӀарулеб махалъ, нилъедаги гӀункӀказдаги гьоркьоб батӀалъи бугеби? Я, дов гӀункӀги букӀула, бакӀарула, бакӀарула цӀулакьу, дов хазаинасул чакмаялъе жанибе ахиралда ихщедал хуривейни чакмаял къварагӀарман раллала чакмаял, кинабго долъ бикъанщинаб цӀулакьу асухъе кьула чакмаялъ. Гурищха? Гьединан рикъарана Дагъистаналда гӀемерал гӀункӀкӀал, доб цӀулакьу чакмаялъе бусун ахирал чакмайги гьечӀо хутӀанах. Аллагьас гӀакълу кьеги, гьаб кинабго жо ккола проблема иман гьечӀолъиги гӀакълу гьечӀолъи. Гьаниб кӀалиса гӀудубе араб жо нилъеца бигьизабуларо, гьаб Аллагьас бигьизабула. Гьаниса гӀудубе аралде таваккал тӀамизе бегьарама гьанибе улелъеги бегьилариле тӀамизе. Бегьилия бегьилари? Гьаб заман буго минбаралги гӀемерал, масжидалги гӀемерал, мадрасабиги гӀемерал, вагӀзабиги гӀемерал, тӀухьдулги гӀемерал, гӀадамазул къуйдаса къуйда гӀамал-тӀабигӀатги дов Карл Марксица, Энгельсица бицухъе маймалаказе сорулел замах. БатӀалъи гьечӀо нилъедаги маймалаказдаги гьоркьор, долги рукӀулаха цо жоялда тӀад рагъил. Нилъ гӀадамал гьедин рукӀизе бегьули? Я. Жакъа нилъер вакъуца хулев чи щив вугев? Гьев рес гьалда вугогӀан ватула вагъулев, ще дагьмакъаб хиралъи вилягӀула. Я, дир диналъул вац, гьеб дагьмакъаб хиралъиялъ гӀоло дурго яхӀги намусги къватӀибги чӀвазабун, гьеб бакӀала жанив хъантӀечӀого рукъу вукӀизе бегьуларищ? Я, бегьулариле. Мунги рагъул майданалда гурелъидалха вугев. Яги нилъеда аскӀобе иш рагъ щун бугеб? Гьеб хӀал бугеб нилъер нагагьлъун гъодинаб ситуациялде лъугьанани, цоцал бикунегури нилъеца. Гьекъелагури, цуял цуяз ричиларищ? ГьедагӀан учузал гӀадамаз ватӀани цӀунилеб, диналъул вац цӀунизе цӀунилев, щиб гьез гьабилеб?